not being funny, un o'r pethau gorau dwi'n rioed di blasu yn fy myw. Oh my god. Right, hello guys, what is happening? Shwt mae pethau croeso nôl i PopT. Hey! Chi'n cofio fi'n ail-greu y donut o'r Simpsons cwpl o thnosau nôl? Heddi, mae'r cefndir yn felyn. Dwi'n gwisgo Chris y Simpsons. Good, dyna? Achos fori yw World Simpsons Day, yes! Ac yn ogystal â gwylio'r Simpsons trwy'r dydd fori, i ddathlu, dwi am ail-greu pryd o fwyd arall o byd y Simpsons. Yr iconic, the Ribwich. Dyma sut i'n neud e. Yn gyntaf, y bara. Nes i pob un nhw'n ffres, ond dyw hyn ddim yn hanfodol wrth gwrs, ond mae'n neud y gwahaniaeth ac mae'n rili hawdd. Cynhesu 350ml o ddŵr i 40 gradd Celsius, ac yna adiwch 2.5 llwy bach o yeast. Wedyn, mewn bowlen, ychwanegu 525 gram o flawd, 2 llwy bach o halen a 1 llwy mawr o siwgr. Dechrau fe off yn araf ac adio'r yeast mix. Mixiwch am 5 munud ac pan mae'n ddechrau dod at ei gilydd fel hyn, adiwch 3 llwy mawr o menyn unsalted, room temp unwaith to. Cymysgu am 3 i 5 munud arall tan bod yn edrych fel hyn. Plopiwch e allan ar work surface a ddechrau siapio y toes mewn i bêl. Spritio bowlen arall gyda olive oil a dropiwch y toes fewn. Na, nid fel yna. Rowch bach o cling film dros y top, spritio hynny gyda olive oil hefyd. Ar ôl awr a hanner, chi'n gwybod beth sy'n dod. Punch! Rowch e allan ar work surface unwaith to gyda bach o flawd a rannwch hynny mewn i 6 ddarn hafal tua 150 gram yr un. Yna, siapiwch y ddarnau hafal mewn i peli. I wneud hyn, tynnwch 4 cornel mewn i'r canol, flipiwch y drosodd ac rowliwch y toes gyda un llaw fel hyn. Newch hyn gyda phob darn o toes ac yna mae angen siapio nhw mewn i'r bara. Rowliwch nhw allan tan bod nhw'n cyrraedd y siop yma. Pan chi wedi gorffen hynna, rowch sesame seeds ar plat, hefyd un egg white a splash o ddŵr yn bowlen arall a chymysgwch. Brysiwch top pob toes gyda'r egg wash. Yna, yn ofalus, rowliwch yr ochr gyda'r egg wash yn y sesame seeds. Adio'r bara i gyd ar bacon sheet gyda parchment paper a gadael iddyn nhw prwffio am 30 munud. Ac ar ôl 30 munud, gyda cyllell neu razor, roi slice fach i'r bara ar ongl. Cael oedolyn i helpu chi gyda hyn. Cynhesu'r ffwrn i 220 gradd Celsius. Mewn i'r ffwrn am 15 munud neu tan bod nhw'n dod allan yn golden brown fel hyn. OK, ymlaen i'r ribs, boys. Yn gyntaf, wneud yn siŵr bod nhw'n sych. Yn bowlen, adiwch 1 llwy fawr o halen, 2 llwy fawr o siwgr brown, 2 llwy fawr o garlic powder, 2 llwy mawr smoked paprika, 2 llwy mawr onion powder, a 2 llwy mawr o white ground pepper. Mixiwch hynny yn dda, wedyn tipiwch e gyd ar y ribs a wneud yn siŵr bod chi'n gorchuddio'r ddau ochr yn dda iawn. Rybiwch hynny fewn yn dda a chofiwch i olchi'ch ddwylo cyn ac ar ôl cyffwrdd cig amrwd. Yna, ar ddau sheet fawr o tinfoil, adio ribs, rowch cwpl o splashes o finag a rapiwch y ribs fel anreg nadolig. Cynhesu'r ffwrn i 142 gradd Celsius a gadael i'r ribs yn y ffwrn am 3 awr a hanner. Tra bod nhw'n coginio, mae angen arno ni barbecue sauce. So, yn bowlen, adiwch 220 gram neu 1 cwp o siwgr brown tywyll, 1 llwy mawr o garlic powder, 1 llwy mawr o smoked paprika, 1 llwy bach o cayenne pepper, 276 gram neu 1 cwp o ketchup, chwarter cwp o finag, un llwy mawr o Worcestershire sauce a pinch o halen. Rowch hynny ar y stof a ddod y fe lan i sima am ryw 20 munud. Ar ôl 3 awr a hanner, tynnu'r ribs allan. Trosglwyddo nhw i tray arall a roi flip iddyn nhw fel hyn. Bydd chi'n gwybod bod nhw'n barod wrth i'r asgwrn ddod allan yn rwydd fel hyn. Wneud hyn gyda phob asgwrn tan bod gyda chi boneless rack of ribs. Yna gyda brwsh, brwsio'r ribs i gyd gyda'r barbecue sauce ar phob ochr. Yna, rowch y ribs o dan y grill tan bod y barbecue sauce yn byblo.
Felly, amser wneud y brechdan, yes! Ar gyfer y brechdan, nes i torri lan un sweet onion yn dene, nes i golchi nhw gyda bach o ddŵr, fydd hynny yn tynnu allan y blas harsh sydd gyda nhw. Hefyd, nes i dorri pickles yn tene fel hyn. So, torrwch y bara mewn hanner, bach o menyn yn y pan a thwstio nhw tan bod nhw'n golden brown. Nawr amser adeiladu'r brechdan. Mesur maint y bara gyda'r ribs a thorri ddarn off yr un maint. Yna, yn syml, gweilod y bara, bach o barbecue sauce, ribs, pickles, winwns a rwch y coron ar eich brenin. O'r diwedd, y Ribwich. Amser i fi, blasu. Right, oedd yn roglu'n ffantastig. Wow. Oh my god. Mae'n immense. Not being funny, un o'r pethau gorau dwi'n rioed di blasu yn fy myw. Mae fe'n ffantastig. Yes, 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 yes. O na ni, World Simpsons Day, hapus i chi gyd. Fi'n mynd i cario ymlaen yn gwylio'r Simpsons fan hyn. Gobeithio nath chi mwynhau'r fideo. Gadw bod fi lawr yn y sylwadau os lych chi gweld fi'n coginio rhywbeth arall o gyfres arall, ffilm arall. Sa'n gwybod, just gweith y fi. Na'i coginio unrhyw beth. Alright? Fi'n bitaf nhw ar ôl, so fi'n hapus. O na ni, guys, please cofiwch chi danysgrifio i PopT, roi thumbs up ar fideo yma, a gwasgu'r gloch, a mae notifications ding-ding. Tan y tro nesaf, ta-ra!